Nō reira, kei ngā pū whaikōrero, kei ngā pū karanga o te motu, anei a Te Karere e mihi nei tēnā koutou katoa. Kua tae ki te wā e tīmata ai ngā whakataetae kapa haka ā-rohe huri noa i te motu, ā, ko tā Te Karere he whakapāho atu ki a koutou i ngā nekenekehanga i ngā putanga o tēnā whakataetae, o tēnā whakataetae. Hei ēnei rangi whakatā nei ka tū te tuatahi o ngā whakataetae ā-rohe ki roto o Ngāti Kahungunu. Ko tōna rohe ka horapa atu i ngā pae maunga o Wharerata i Te Wairoa ki ngā pae maunga o Remutaka i te tonga o Te Wairarapa. Tae atu rā hoki ki ngā hapori whānui e whakapapa kōrero ana ki te waka o Tākitimu. Nā, ko tā Ngāti Kahungunu me tōna whakataetae ā-rohe kei roto i a ia hei ēnei rangi whakatā nei. He whakatuwhera i te tuatahi o ngā kuaha e kuhu atu ai ngā kapa o te rohe ki Te Matatini 2027. Ai mārika ko te whakataetae o Te Kahu o Te Amorangi te tuatahi o ngā whakataetae ā-rohe 13 o te motu, ā, ko te whakapae ia ka tae atu te 10,000 tāngata ki Waipukurau ā ēnei rangi whakatā nei ki te mātakitaki me te tautoko. Koinei te wā tuatahi i ngā tau 16 Ka hoki te whakataetae ki Tamatea i te puku o Te Matau a Māui, ā, ka tū te, ā, ka tū te whakataetae ki Waipukurau a Ruakūhā, Russell Park, e kare mā, mā te taiwhenua hoki o Tamatea te kaupapa e manaaki, tīmata atu ana i tēnei rā tonu nei ki te pōhiri. Nā, kua tae atu a Rāniera Harrison ki Ngāti Kahungunu hei karu mō tātou, hei taringa mō tātou kia mōhio pū ai he aha te aha I waenganui i te hāputa o te whare o Tānerore, o te whare o Hinerēhia. Nō reira Rāniera, kei a koe te mauri whitawhita o te wānanga, kōrero mai. Āe, kei te tika tēnā kōrero, te manahau nō te ata tonu nei pōhiritia mai ai ngā kapa haka o te rohe o Ngāti Kahungunu, arā ngā kapa haka o te rohe o te waka o Tākitimu ki konei ki Waipukurau. Nā, i whai wāhi au ki te kōrero ki ētahi o ngā kaitātaki, o ngā kaiārahi, o ngā kaiako o ngā kapa haka i tēnei rā, Me te hae ai ki te korero he tino pakanga kei te haere. Tau ana rā a Tākitimu te kahu o te amorangi ki te muranga o te ahi ki te waipukurau o Ruakūhā. Me kaha kē atu tō tātou whakapiri i a tātou, whakakotahi i a tātou, ā, ahakoa ngā āhuatanga, te tū whakataetae ā-rohe, te matatini, te aha rānei, Ā, kia kaha rā tātou ki te hāpai i a tātou anō. Nō te rangi nei pōhiritia ai e te whare tapere nui o Tākitimu ōna kapa haka ki tāna whakataetae kapa haka ā-rohe. E 12 katoa ngā kapa haka ka tū āpōpō, me te mōhio ia e whā noiho o ērā i te rohe ka whakakanohi i a Tākitimu ki te Matatini mā tērā tau. Āe, ka tika tērā whakaaro mā te tini, te mano mai a Ngāti Kahungunu ki Te Waero, ki Ahuriri, ki Heretaunga, Tauranga Moana, ā, ki konei, nō konei, nō Tamaki-nui-a-Rua tae atu ki Te Wairarapa, ka whakapiripiri, ka whakakotahi ai tātou ki konei. Ko ngā toa whakaihuwaka ā-rohe o te wā ko Te Rangiura o Te Wairarapa tēnei kua hoki mai nei. E, me ta rātou e whai nei, kia eke panuku anō. Āpōpō. Ā, kātahi nei te kaupapa ātaahua rawa atu. Ā, tēnei kaupapa o te āta hiki ake i tā tātou kaupapa ki ngā taiwhenua, ā, ki ngā rohenga whenua pakupaku noa iho nei, pēnei me te Waipukurau a Ruakūhā, kātahi nei te kaupapa hirahira rawa atu. Ā, e whakapaetia ana koni i te 10,000 tāngata ka rāpoi mai āpōpō ki te mātakitaki i te whakataetae ā-rohe tuatahi o tēnei terenga haka. Kua piki ake, kua piki ake ngā, te ahurea ki roto i ngā taiwhenua o Ngāti Kahungunu, otirā, ngā, te waka o Tākitimu i tae mai a Ngāti, a Te Aitanga Māhaki i te rā nei, ā, ki te whakarauora i ngā kōrero, i ngā hitōria o tō tātou nei waka a Tākitimu. Koirā te mea nui. Me te aha mārama ana te kite atu e kōkirikiri whakamua ana ngā iwi o tēnei waka. E hoki mai ana i roto i te ngākau māhaki, ā, me te manako nui, ā, e whai ana mātou kia whakapakaritia, kia whakapikitia te kairangi o te haka i roto mai i a mātou o Ngāti Kahungunu, o Tākitimu. Kia eke tonu a Kahungunu mai te ihu ki te kei o Tākitimu, kua pae nei.